Ganti armatur Makita 6412 bur. Kita bongkar dulu. Ambil karbon dulu karena armaturnya udah jelek. Udah jelek. Karbon kita pasang lagi. Kita pasang tutup lagi. Ini bebas. Sepuluh mapan. Kita sekop lagi. Set ya. Set biar kelihatan sudah. Yes. Udah jelek. Nah, mati. Udah terbakar. Tes dulu.
udah normal lagi ya.